السلام عليكم، ان شاء الله يا ربي يلقاكم هذا الفيديو باحسن حال. وصفه والله العظيم رائعه روعه روعه. هذه الوصفه احسن طريقه باش تاكلوا الباربه، واحسن طريقه باش حتى وليداتكم ياكلوا الباربه. Donc la recette d'aujourd'hui c'est extraordinaire, c'est une petite recette rafraîchissante pour ces moments d'été. Et c'est une façon pour que les enfants mangent les betteraves. Je sais que les enfants ont rarement cet aliment dans l'assiette, ils n'aiment pas du tout, mais j'ai trouvé une façon très impressionnante, très vraiment c'est très aidante pour que tous les enfants, nos petits enfants mangent les betteraves sous forme de sorbet avec le bleuet ou avec n'importe quel fruit congelé. دونك هذه طريقه احسن طريقه باش وليداتكم ياكلوا البيتراف بهذه الطريقه هذه. دونك غنخليكم الوصفه جست من بعد هذه المقدمه. كما تشوفوا نقدروا نديكورو باش ما بغينا. هنا السوربي ديالنا غنحتاجو البربه تقريبا جوج ديال البربات موين. غادي نحيدو لهم هذا. Donc pour notre sorbet aux betteraves, on a besoin de deux betteraves moyens. On va enlever ça, on va les feuilles de betterave. Les feuilles de betterave, il faut jamais les jeter. On peut les mettre dans une salade. C'est vraiment très riche en vitamines, en chlorophylle. الوراق ديال البيتراف ما عمرنا ما نلوحوهم، نستعملوهم في لي سالاد. دونك البيتراف ديالنا غادي نطيبوه في الماء. دونك هاد جوج تقريبا طيبتهم انا في 400 غرام، اسمحوا لي 400 مليلتر ديال الماء تقريبا 30 دقيقه. دونك on va cuire nos betteraves. Ces deux betteraves moyennes, on va les cuire dans 400 ml d'eau. Donc juste pour faire les choses rapidement, j'ai déjà cuit. Donc les betteraves ديالنا ها هما طيبناهم. غادي نحيد لهم القشيره، on va enlever la peau. Ça s'enlève facilement après la cuisson. Donc هنا les betteraves ديالنا on va enlever نحيدو لهم القشره، تتحيد فاسيلمون، تتحيد بسهوله بعد ما طيبناهم. هذه احسن طريقه باش ياكل واحد البيتراف، سورتو الوليدات اللي ما تيبغيوش ياكلوا البيتراف. دونك احسن طريقه باش نوجد لهم لي سوربي بهذا البيتراف هذا باش يستنفعوا هاد الاليمون هذا الغني بالكاروتين، الغني بالفيتامينات. دونك هنا قشرناهم. دونك هنا on va les couper juste en 4 parce qu'on va les mixer après. دونك نقطعوهم غير شويه هكا لان غادي نطحنوهم صافي. الميكسور ديالنا غنديروا الباربه، on va mettre les betteraves. Ensuite on va mettre l'équivalent de jus d'un citron. donc عصير ديال الحامضه وحده. نفس المقدار ديال الباربه غادي نديروه بلي فروي، اي فروي عندنا يكون كونجلي. انا عندي لي بلوي كونجلي كنا عندي في البراد. دونك نفس ليكيفالون ديال la quantité de betterave, on met la même quantité de fruits quel que soit le fruit mais que ça soit congelé. Moi j'ai mis les bluets ici. Vous pouvez mettre d'autres fruits, c'est à votre guise. Et le miel, vous pouvez mettre du sucre sans calories, vous pouvez mettre du sirop d'érable. Donc انا درت هنايا العسل l'équivalent ديال 100 مليلتر. تيبقى على حساب الذوق. donc on va mixer tout ça. donc العسل على حساب والسكر على حساب الذوق. le miel, le sucre ou le sirop d'érable, ça dépend du goût. donc on va mixer tout. donc خصو يتطحن مزيان حتى يولي رطب. donc on va voir la texture. voilà, c'est assez mixé. Je vais juste voir au niveau du sucre.
C'est très bon. Comme je vous ai dit, c'est la meilleure façon pour que les enfants mangent les betteraves qui sont très très importants pour notre santé. Ils sont très très riches en vitamines, en carotène. C'est vraiment l'aliment majeur à privilégier dans l'alimentation, dans nos plats. Donc هذا البيتراف هانتوما كيما تتشوفوا. D'abord, on va le congélateur 2 heures, au minimum 2 heures. On va le mettre dans le congélateur pendant 2 heures. Et ensuite, je vous reviens avec la présentation finale. On va نحطوه باش غندخلوه الكونجيلاتور نحطوه في شي مول ولا في اي حاجه تكون صغيره اللي غتدخل الكونجيلاتور. وصفه رائعه روعه روعه روعه. احسن طريقه واحسن وصفه اللي يمكن الوليدات ياكلوا بها البربه سو فورم ديال السوربي، سو فورم ديال بطريقه مثلجات. تقدروا تزيدوا معها الفواكه اللي هي ديجا تكون كونجلي. تري تري بون والله ما تشبعوا منها، وطريقه سهله دونك نتمنى نلقاكم باحسن حال وعافيه ان شاء الله وصحه وعافيه واحسن وصفات لاحسن الناس اللي تيشوفوني. ما تنساوش تشاركوا الى عجبتكم الوصفات، تشاركوا وتخليو لي التعليقات، تخليو لي وتتشاركوا معايا في الوصفات اللي تنحطها لكم في تيك توك والانستغرام وفيسبوك ان شاء الله في لاباج فيسبوك ديالي. وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف، والى الحلقه القادمه بمشيئه الله سبحانه وتعالى.